Ikaw rin, gusto mo rin eh. Ganun siya din. Lakasan mo! Lakasan mo! Hindi nakakatawa. Hindi ako nag-enjoy. Exhibition ka! Alis lang kami! Ikot, Miguel! Miguel, ikot! Ikot! Ikot, Miguel! Hoy! Exhibition ka! Yan, maganda ka dyan ka lang. Miguel, maganda ka dyan. Miguel, ikot! Hoy! Miguel, ang ganda mo. Ikot! Tumawin ka! Ikot! Ikot ka sabi! Ikot! Iwanan ka namin. Iwanan ka namin. Wala, alis na kami. Sabi mo, kaya ka dyan. Ikot! Umikot ka sabi, bala ka dyan. Hindi ka ikot. Iwanan ka namin. Iwanan ka namin. Ikot! Aalis na kami. Alis na tayo. Halika na, halika na. Bala ka dyan, di ka ikot ha. Hello! Ikot ka sabi! Alis na kami ha. Ipit na, ipit na. Ipit na, ipit na. Basag na. Ay, wala pala. Yay! Di ka maalis. Isa pa! Isa pang ikot. Limang ikot! Aalis kami pag di ka umikot. Tuwawa naman. Pinakikot yan. Isa pa! Talon! Isa pa! Sa pinakamataas ka umikot. Umikot ka sa pinakatuktok. Umayos ka. Linalis na tayo, Leo na. Dito tayo. Wala ka dyan. Utot mo. Utot mo, bala ka dyan. Mataas. Oh. Diyosa. Sayang. Sumapit ka sa puno. Sumabit ka. Sumapit ka. Diyosa yan. Ikot! Umapit ka, lakasan mo. Lakasan mo, tumanon ka naman. Laksan mo. Last, kailangan mataas. Pinaka-last. Uy, si Sweet. Nandito si Sweet. si Sweet. Sweet lapos. Si Jan Labos. Saya ko na